I PML, Pe, Merlin e Leon presentano una partita di poker doppiata. E biccan e carte, e biccan. Fa vedere nu poco comm'è asciuto, fa. Fa vedere comm'è asciuto. Ua, KK, e ca cu sti carte arrevota. Quanto è quello? 700. E te stati 700, pi 1400. Fammi vedere a me. Oh, cucù. E io già a vedere, però qua volessi fare tipo un bluff. Ci sta mille coppa, ci volessi lanciare 2005. Non saccio però, ma secondo me lo faccio sto questa coppa. Allora su 1000, K 2000, 2000, aspetta, ci manca 500. Poi là, noi, ti, poi là. Oh, ma che te ne ma pure difficile 10 jack di 1500 cosa. No, meglio no. Io penso proprio che fold da parte KOI pure io. Fammi a me che mi è asciuto, fa. Wow, asso asso, che culo è passato. Mi sono asciuto proprio carta bella. Penso proprio con la base e poi se faccio una mossa di pallina, non lo so, se rilancia coppa. Fa vedere, ma quando tieni? Voi quando tenete? Quando tieni tu la parte là? Fa vedere. 700, 7000. 7000. Fammi pensare, forse mi chiamo proprio il tuo all-in. O proprio l'all-in di tutti. Fa vedere, fammi finire con da. Questi qua sono 500 e 800 da parte là. Già pensato qua però qua. Che si può sempre perdere. Non si può mai sapere nel poker. Io tengo pure asso asso, però non triste una scala a parte là, ma potessi mettere a quello posto proprio. Sì, già pensato buono. Se fare all-in o meno. Vabbè, penso sì però. Vabbè, ja. Ma pensare un poco. Vabbè, vabbè, allora penso che la mossa faccio. La mossa penso proprio che la faccio. 300 stanno là. Ya, ci stai facendo a dormire. Sì, sì, guagliù, guagliù, all-in. Guai, chiudi all-in, allora ha tenuto proprio il palle. 7-7 però, un all-in. Meglio non rischiare, penso proprio di no. Io tengo 5-5, ma non credo, perché non sono carte sufficienti. Non sono tanto buone, non lo so, penso che fold proprio. Sì, fold pure, va giù. Meglio che foldiamo, tutti schifo carte. 7, 7, 5, 5, chi là, che so che te ne arranno. Un saccio, un saccio. Questo è bello dopo che va giù. Proprio bello sto gioco. Povero. Oh, sti carte fanno schifo. Cioè, meglio che me però questo KK l'all-in è meglio no. Hai chiamato tu all-in, eh? Un saccio. È un poco difficile perché l'all-in, sapete com'è, poi rischia di essere eliminato, eh. Ma quando era che l'all-in? Era 2005 più. Vabbè, comunque è difficile, è proprio difficile assai. Non sapevo, mannaggia, io penso che volessi proprio, perché sinceramente un po' più, cioè, ci lanciata poco. È perché kill, capito, papà, qua ci sembra un buchinaro qua so, asso, oppure qualche triste, che cosa. Sono proprio indeciso, sono indeciso assai. Vabbè. Qua è proprio l'all-in romino. Difficile, è difficile. Mo aspetta a KK e poi roba ci penso. 500. Poi io e carte mi stanno là, cioè se volete ne venite, perché tengo una bella cosa. Ma sta pure venendo sonno, che a pensare. Fa vedere. Oh, ma qua proprio non ce la faccio proprio a chi non lì. Voi non lì, bucchina, facci, facci. Io ci posso aiutare KK. Lo so, ma capi, chi ne sono sicuro di tenere sto asso, sono sicuro di te che la certa che tengo subito perdo. Se per esempio con pure tenere 3-3, esce lo tris. Vai, oggi parlate con 5-5. E lo so. Ma vabbè, vai giù. Lo so che mo vendo, mo si fold, piglia e sbaglio. Perché vincevo. Si va a breve perdo, ce lo so. Però. Vabbè, ma un poker chi stai? Ya, che da fa però? Da fa pure una cosa veloce. Io secondo sbaglio io faccio, che sto guaiatillo, sto, ma vabbè, chi so io? Foldo, aiuto, ma levami se bot. Ah, ya, ho fatto una botta, una buona passata, ya. Mo già solo pensai. Non saccio proprio, dici. Perché comunque l'all-in è sempre l'all-in. Però secondo me, fammi contare, sono 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, qua sta 20.000, 30.000 metti insieme, 30.050 e 70.000, 80.000, 90.000, 100.010. Fammi vedere se tengo più. Tu quando tieni precisamente? Io tengo 10.000 totale. Perciò. Vabbè, ya. Venga a vedere. Ho già scoperto il carta, asso asso. Oh, io tengo cucù, io sapevo. Oh, io tenevo KK a sfoldato e tu si chiama cucù. Vabbè. Allora io ci ho fatto buono a foldato, asso asso. E fatto proprio buono, fra. Mannaggia Marina, ha già solo sperato. Ma serio? Vai giù, allora è biccanne e carte, Attenzione, e in questo flop. Sperammo buono, va. Non mi fa pensare, si perde. Ah, boh, è biccanne e carte. 2, 3 e K. Ma no, ma scemo K, che spacci. Ma è ritto che tenevo sta spacci certo. È ritto che sono sfortunato. Però voglio che vogliamo fare? Che sto yoga, che sto poker. Sono stato strunzo. Non sapevo ma sei stato strunzo. Eh sì. Però vabbè. Prima. 4. 4. Mamma mia. T'avvicina una scala. Sono proprio fottuta. Pensa proprio che sto in vantaggio, cioè. Come fa mo? Spicchiate sto culo! Finale! Oh, forza la giù, proprio un culo. Sì. Mannaggia, giù, arrivederci, buongiorno a tutti, amici. Amici, a mezzi vincevi, Amici mannaggia cari. miseria, ci vado a KK, la numero strunzo. Ciao a tutti, buongiorno a tutti, arrivederci. Ma boh, ma pure un canale di carta, io ti ho fatto sta vittoria, colosa. Grazie, grazie, posate i soldi, posatela. Posatela, allora, qua stanno i 10.000 e più, i 20.000. Ma che ammazza che tiriamo via. Can't read my, can't read my.